Hali ka du ka a bɔri paɣa bɔbigu, a bee yoma lana nyɛ bɔri suwɛba ka bɔri gadabsi. A bee yoma lana shɛli ka du ka a bɔri paɣa bɔbigu, a bee yoma lana nyɛ bɔri suwɛba ka bɔri gadabsi. Mama suwɛba mansa nyɛla Amina Poro. To dunia piligu ka yɛn nyɛ suŋ ka nyɛ dunia bahigu ya. Yɛliya ni dabba bi niŋmi paɣaba ya ka ti mi paɣaba ŋɔ ka ti niŋ dabba. Ka de ka mina so duɣu sɔhima zuŋɔ ŋun lahi maa ni daangi maa ni o duɣi. To ŋun bala maa yi kuna yaa, yi ni takahi nyɛla zabili maa, yi kpalimya zabili maa ni. Man kpam kɔɣisiya pam ni n-zaŋ ti n-zaŋ. A ʒiri ka a ŋma, a baabu sirigi mi ka a ʒɛra. Bin sabinli ŋun lihiri ka sali duli ŋɔ sheeje yoli ba zaŋ wara ŋun chaŋ kulikuli dabba ka bi mi o yɛn niŋ shɛli ka ka o ti yihi ma n-do o yili. Doo maa ni bi mi o ni bɔri shɛli zuɣu, o nyɛla ŋun yɛn saaga. Doo yi kpamli zuɣu yi zaa man tooi fiɛbi ya o. N yɛra na labiri yɛra, ni a miri ka a ti zaŋ gumbɔchi n-tɛhi ni di tooi niŋ ko'piɛlli n-ti a ka a nyu. A ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa ni bɔri ni n darigi bi tibili ti paai shɛli maa, n na bi paai li di zuɣu m bi wum. Ai! Amina Amina n daa be yino, Amina daa tiri ma la jilima. Amina, Amina, ŋɔ ka chama. Ŋɔma, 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 ŋɔma. Awabu, awabu, jamilo. Awabu, awabu, jamilo. Awabu, awabu, jamilo. Amara Adam yaa, wajira nyama, soli kani ni nti zo yɛn beni kaman la yɛn neei biɛɣu ni n-koli saɣiri. Shirina, mali maa buɣim duli. Biasan wumiya. Biasan puya naa bi nyaɣisa. An daa baŋ la maa, a daa bi kpuɣiri ma para m be siiri na zuɣu, ka ŋun bi viɛli zaa m bi nyaɣisa. Zaligu 1 and 2.